Ntawm no xov tooj cua xa suab hluas Hmoob nyob teb chaws Laus, tshaj tawm nyob tuam ceeb Vias Cas. Ib hnub peb hais ob zaug, thaum sawv ntxov 5 sij txog 5 sij nrab, thaum tav su 13 sij txog 14 sij. Tshaj tawm ntawm tshooj AM ncua nrab 567 kilohertz los yog 580 mev, ncua lus 6130 kilohertz los yog 49 mev. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua, tos txais sawv daws los mloog rau ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob tuam ceeb Vias Cas los sib ntsib hnub no yog hnub tim 2 lub 7 hlis xyoo 2025, txwm rau lub 8 hli ntuj xiab 76 hnub no lawm. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws puas tau hais tias nyob rau ob hnub no ntuj kuj los los nag kawg nkaus li nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Yog li ntseeg hais tias nyob rau ntau thaj tsam lossis lwm lub xeev hauv peb teb chaws kuj yuav ntsib txheej xwm ntuj los nag tib yam nkaus. Sawv daws kev mus khwv noj khwv haus ua liaj ua teb nyob rau qhov twg los yuav tau muaj kev ceev faj xyuam xim txog rau txheej xwm kev puas tsuaj los ntawm dej nag. Tseem ceeb yog tej vaj tsev zej zog nyob rau qhov chaw qis lossis tej liaj teb nyob rau tiaj nrag los yog nyob raws tej ntug dej uas ntxim li yuav muaj dej nyab dej teev, yuav tau tshais tshem tej khoom tseem ceeb tsiaj txhu coj mus cia rau qhov chaw siab kom muaj kev tso siab, thiab kev mus pw liaj pw teb khwv noj khwv haus ntawm niam txiv zej tsoom los yuav tau sib cog muaj kev ceev faj xyuam xim. Vim hais tias lub caij no yog caij ntuj nag lawm, yuav xeeb muaj kev puas tsuaj ntau tsav ntau yam xeeb sawv, tsis hais toj pob av tus dej nyab dej kuav, kam noj kev haus ntawm niam txiv zej tsoom los kuj puav leej yuav ntsib teeb meem tib yam nkaus. Yog li ntawd peb ua dab tsi yuav tau nco qab ntsoov nthe me tub me nyuam thiab muaj kev ceev faj nraim txhua lub sij hawm. Li ntawd cov mloog hmov tshua los sib ntsib nyob rau hnub no yuav muaj xov xwm tseem ceeb hauv teb chaws coj los tshaj rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb sib cog los soj qab mloog tau. Sib sab laj xaiv tsa khab nab npaum li has ngas phav hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb. Raws li ntawv luam Vias Cas maij sau tias, hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb tau tsa rooj ncauj lug nthuav qhia ntaub ntawv los yog ev kas xas, thiab sib sab laj xaiv tub coj xwm tus txaus siab los mus xaiv tsa nkag rau khab nab npaum li has ngas phav hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb xab maim thib rau, zeeg thib ib, uas yog tsa sawv rau hnub tim 30 lub 6 hlis nyob rau hwm tsav hais los. Ua thawj ntawm yawg Phum Ej Vib Lais Lab Kham Foom, kas mab kas koom kas moos peev txwm nrab phav, lwm thawj pwm tsav pwm tsav hauv hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb, muab tsoom lwm pwm tsav khab nab txum phav hwm tsav, khab nab phav pawg loj, pab pawg vib thab nyam khas thiab thawj tub ceev xwm tsav coj tuaj nrog koom. Yawg Phum Thos Koom Thoos Phoo Vib Ci, kas mab kas peev txwm nrab phav lwm le kham khab nab phav hwm tsav, lwm pwm tsav hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb, thiab yawg Phum Thos Kham Kiij Phem Lab Mab Ni Voos, khab nab txum phav hwm tsav lwm pwm tsav pov hwm kev nyab xeeb, tau sib hloov pauv los mus nyeem ev kas xas hais txog kev leg rooj ncauj lug loj peb qib ntawm phav, thiab ev kas xas qhia rau pom txog kev tuaj yeem coj pug thiab kev ua qauv zoo coj pug los yog ntaus ntej ntawm phav, txhawm rau ua kom tub coj xwm xab mas xis phav muaj kev paub kev nkag siab txog rau kev tseem ceeb ntawm kam leg rooj ncauj lug loj peb qib ntawm phav. Nkag siab txog cov ntsiab lus tseem ceeb hauv kam leg rooj ncauj lug loj peb qib ntawm phav, thiab ua tswv cuab coj mab tib rooj ncauj lug mus teeb tsa nthuav txav kom tshwm sim muaj tseeb. Npun phwb tham kev paub kev nkag siab hais los yog txhawm rau hloov kho nyob rau hauv phav kom muaj kev dawb huv tawv qhawv ruaj nreb, lav ntxhia kam tsim kho phav raws tsib lav kas, thiab peb txoj kev coj ntawm phav, raug raws kos laj npiaj phav, txhawm rau xaiv tub coj xwm uas muaj maj tham nkeej qhaim raws li tau teev tseg, nkag rau kam teeb tsam leg txhiv qib nyob rau lab npov kas moos, txhawm rau kom tub coj xwm tsim kev hloov pauv yam tawv qhawv thiab ua lub luag hauj lwm ntawm feem hauj lwm thaj tsam tau raws li kev nqua hu xav tau ntawm lub luag hauj lwm kam moos nyob rau ncua tshiab, txhawm rau tsim kev ntseeg siab rau tuam tsoom los yog mab ham xum rau kev coj puj ntawm qhab nab phav txhiaj qib los kuj ib yam li tub coj xwm xab mas xi pham. Ua ke no kuj tseem tau nyeem maj tham nyeej qhaim ntawm tus xab mas xaiv tsa nkag rau qhab nab npaum li has ngas phav hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb. Yawg Phun Ej Vib Lais Lab Kham Foom tau qhia rau pom txog kev saib xyuas kam moos hauv kev ua lub luag hauj lwm ntawm yus yam mob siab rau, rau kam coj puj ntawm phav, muab lub laj lim tswv yim nkag rau kev sib sab laj uas raug, xaiv yuav kom tau tus muaj kev paub kev tuaj yeem, muaj khun xum npam xim tham pa ti vaj, muaj kev paub zoo rau lub luag hauj lwm thim xab dis thiab phwm tib kam, ua tus qauv zoo rau kam sau kev sib hlub sib pab, tau txais kev ntseeg siab los ntawm xab mas xis thawj thiab tub ceev xwm nyob rau hauv pab pawg. Dhau no lawm kuj tau pov ntawv xaiv yuav tub coj xwm tus uas xab mas xaiv tsa nkag rau qhab nab npaum li has ngas phav hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb xab maim thib rau zeeg thib ib tau tiav raws lus kab tseg. Oo kas tuav tswj tuam ceeb Vias Cas sib sab laj ntau lub luag hauj lwm tseem ceeb. Xov xwm ntawv luam Vias Cas Maij tau sau paub tias, rooj ncauj lug oo kas tuav tswj hauv tuam ceeb Vias Cas zaum thib 45 tau tsa sawv nyob rau hnub tim 1 lub 7 hlis xyoo 2025 no, nyob rau chav hais kam pov tswj hauv tuam ceeb Vias Cas. Ua thawj nyob rau rooj ncauj lug zaum no kuj yog yawg A Xab Phas Thoos Xim Phas Ntos, thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas. Muaj lwm thawj pov tswj, muaj thawj coj feem nrog rau tsoom tub coj xwm tuaj koom. Nyob rau rooj ncauj lug zaum no tau sib sab laj thiab tawm lus pom rau ntau lub luag hauj lwm tseem ceeb txog rau oo kas tuav tswj hauv tuam ceeb Vias Cas nyob rau yav tag dhau los thiab mus lawm yav tom ntej, kom tiav mus raws li phiaj xwm uas tau kab tseg. Tseem ceeb yog mloog kev lais ngas txog rau kev hloov kho koom cav kev teeb tsa ib co ntawm oo kas tuav tswj hauv tuam ceeb Vias Cas, oo kas tuav tswj moos nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Tsab ntawv lais ngas ntawm yawg thawj pov tswj hauv tuam ceeb Vias Cas txog rau kev ua mus raws li phiaj xwm kev txhim kho xib thab kiv tsim neej, phiaj xwm nyiaj rau lub hli hauv xyoo thiab phiaj xwm nyiaj rau lub hli qab xyoo xyoo 2025 ntawm tuam ceeb Vias Cas, thiab kev hloov kho phiaj xwm nyiaj ntawm hwm tsav txus nyob rau xyoo. Nyob rau rooj ncauj lug xab maim xam mas zaum thib cuaj ntawm xab phas zej tsoom hauv tuam ceeb Vias Cas, phiaj xwm tiv thaiv thiab tuav tswj ntuj teb hiam dej nyab txus nyob rau xyoo 2025 hauv tuam ceeb Vias Cas. Phiaj xwm kev npaj rau nkas mab ham kas kis las heej xaj zaum thib 12 ntawm tuam ceeb Vias Cas ua tswv cuab. Kev npaj rau kev tso phiaj yeeg khoom lag luam rau nkas npus mab nab xab kas phab thaj luam txus nyob rau xyoo 2025. Xab nawm thov xam pab thas av ntswg thaiv dej nyab nyob rau ntug dej niam dej Nab Khoom los ua 20 lub xyoos, siv hnub nyoog qub yog 30 lub xyoos, nce ntxiv 20 lub xyoos los ua 50 xyoos ntawm lav vib xab hav kiv fu ci coj los nyob rau hauv lab npauv kev suav sau rau lub hli hauv xyoo, thiab phiaj xwm lub luag hauj lwm cuv xum txus nyob rau rau lub hli qab xyoo xyoo 2025 ntawm oo kas tuav tswj hauv tuam ceeb Vias Cas ib co. Nyob rau lub sij hawm no kuj tseem tau los mloog txog rau kev coj qhia nrog rau kev tso phiaj xwm ua lub luag hauj lwm mus lawm yav tom ntej kom tau txais txiaj ntsig zoo. Rooj ncauj lug loj zaum thib tsib qhab nab phav haj tham feem hauj lwm ntaub ntawv thiab kis las tuam ceeb Vias Cas. Raws li ntawv luam Vias Cas Maij sau tias, rooj ncauj lug loj zaum thib tsib qhab nab phav haj tham feem hauj lwm ntaub ntawv thiab kis las tuam ceeb Vias Cas tau tsa sawv rau hnub tim 30 lub 6 hlis xyoo 2025 no, nyob xum kev koom tes xam kus thiab kawm ua hum laus Nyij Pooj, uas yog ua thawj ntawm yawg Xum Phos Xom Das Las, les kham qhab nab phav haj tham thawj feem hauj lwm ntaub ntawv thiab kis las tuam ceeb Vias Cas. Muaj yawg Aj Xab Phas Thoos Xim Phas Ntos, kas mab kas peev txwm nrab phav, lwm les kham qhab nab phav thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas, yawg Vib Lab Xav Nas Mus Tis, kas mab kas txum phav thawj qhab nab tshuaj xyuas phav lav tuam ceeb Vias Cas, nrog rau phub thees Xum Npus thiab qhua raug caw tuaj nrog koom. Yawg Xum Phos Xom Das Las tau los nyeem zaj lus tshaj xwm kas moos ob tog uas yog tau qhia rau pom txog fab zoo, fab tseem ua tsis tau zoo, thiab qhov tseem khuam ntuv hauv kam leg ua lub luag hauj lwm nyob rau tsib xyoos dhau los. Qhab nab phav haj tham feem hauj lwm ntaub ntawv thiab kis las tuam ceeb Vias Cas tau teeb tsa leg mab tib rooj ncauj lug loj zaum thib plaub ntawm yus, coj pug coj qhia kev ncig ua lub luag hauj lwm nyob rau txhia fab kom tau txais txiaj ntsig tiav ib qib zuj zus. Tseem ceeb mas yog hauj lwm vib xas xab phob tau txhim kho fab kev kawm ntaub ntawv txhua lab dav nyob rau hauv phaj lav thiab ev kaj xus, ua kom tuaj yeem txhawb tshoom khuv nab phaj kev kawm kev qhia tau zoo ib qib zuj zus, tuaj yeem txuag pov hwm kev thaj yeeb ua qhov chaw nruab nrab hauv kev kawm vib thab nyas xaj thiab teb nus lus xis tau, thiab yeej pom txog kev xeem los yog kev zeem twv ntawm tsoom tub kawm tshaj lij nyob rau lab dav teb chaws, thiab tub xob xeem los yog tub ntxhais kawm xeem tiav qib mas thab nyoos txeeb tau a dam thib ib thoob teb chaws nyob rau txhua txhua lub xyoo. Xam tag nrho fab phwb tham khoom laj, cuab yeej tes niv lwm lwm yam uas siv rau lub luag hauj lwm ntaub ntawv tau txais kev txhim kho thiab tau raws li kev nqua hu xav tau ib qib zuj zus. Nyob rau niaj hnub tam sim no tuam ceeb Vias Cas muaj tsev kawm pab thum 542 lub, muab piv rau xyoo 2020 nce ntxiv 10 lub, muaj tub kawm 82,300 tawm leej, nce ntxiv 2 feem pua tawm. Qib mas thab nyoos thawj ntu muaj tsev kawm tag nrho 94 lub, nce ntxiv 13 lub. Nyob rau hauv no phaj lav 44 lub, muaj tub kawm 57,100 tawm leej. Phaj ev kab xus 50 lub, muaj tub kawm 17,900 tawm leej. Tsev kawm mas thab nyoos xum npus thiab ntu kawg 111 lub, nce ntxiv 13 lub. Nyob rau hauv no phaj lav 63 lub, muaj tub kawm 30,300 tawm leej, thiab phaj ev kab xus 48 lub, muaj tub kawm 6,800 tawm leej. Rooj Ncauj Lug zaum no tau mloog kev nyeem zaj lus sua sau txiaj ntsig thiab phiaj xwm txhim kho hauj lwm ntaub ntawv thiab kis las tsib xyoos yav tom ntej txij xyoo 2026 txog 2029. Kam sib cog tawm tswv yim tawm lus pom txog rau kev tsim kho tub kawm tshaj lij lab dab teb chaws hauv tsev kawm ntawv Mos Xom Vias Cas. Zaj lus sua sau kev coj pug luam ntawm qhab nab phav phaum qub. Seem no lawm kuj tau pov ntawv xaiv yuav qhab nab phav phaum tshiab uas muaj tus xab mas 11 leeg, xaiv yuav cuaj leeg. Nyob rau hauv no xaiv yuav niam phauj Lis Paj Iab Lis Npuag Paus ua les kham, yawg Khas Xais xeem Xub Nis ua lwm les kham, ke yog thawj tshuab xyuas phav, yawg Lam Phas Ub Mab Nus thiab yawg Xim Xum Thos Dam Roos ua lwm thawj tshuab xyuas phav. Ua ke no kuj xaiv yuav phub thees xum npus thiab xam hoos mus koom rau rooj ncauj lug loj oos qhab nab phav tuam ceeb Vias Cas. Sij hawm no yawg Aj Xab Phas Thoo Xim Phas Dos kuj tau muab lus ntuas qhia rau qhab nab phav phaum tshiab kom sib cog coj pug lub luag hauj lwm hauv cheeb tsam kev kawm ntaub ntawv nyob rau yav tom ntej ua li cas kom tau txais txiaj ntsig tiav zoo dua qhov qub tuaj. Npaj txhij rau rooj ncauj lug loj zaum thib cuaj phub thees tub ntxhais hluas thoob teb chaws. Raws li ntawv luam Vias Cas Maij sau tias, rooj ncauj lug vib xam mas txhua qhab nab npaum li has ngas peev txwm nrab tub ntxhais hluas zej tsoom pas tis vaj Laus xab maim thib yim tau tsa sawv rau hnub tim 30 lub rau hli txog rau hnub tim 1 lub xya hli xyoo 2025, nyob peev txwm nrab tub ntxhais hluas zej tsoom pas tis vaj Laus, uas yog ua thawj ntawm yawg Mos Xais Lauj Muas Xyooj, kas mab kas xam hoos peev txwm nrab phav, les khas qhab nab npaum li has ngas peev txwm nrab tub ntxhais hluas zej tsoom pas tis vaj Laus. Muaj lwm les khas, muaj qhab nab npaum li has ngas phav peev txwm nrab tub ntxhais hluas zej tsoom pas tis vaj Laus. Muaj tsoom les khas thib kas, kas mab kas qhab nab npaum li has ngas les khas, lwm les khas, qhab nab npaum li has ngas tub ntxhais hluas zej tsoom pas tis vaj Laus, hwm tsav oos kas xeev tuam ceeb Vias Cas thiab cov muaj feem xyuam tuaj nrog koom. Yawg Mos Xais Lauj Muas Xyooj tau tham tias, rooj ncauj lug zaum no yog kev npaj txhij txhua fab rau rooj ncauj lug loj zaum thib cuaj phub thees tub ntxhais hluas thoob teb chaws uas yuav tsa sawv nyob rau sai sai no. Nyob rau hauv cov ntsiab lus thiab npoj ntws kuj muaj ntau tsav ntau yam uas yog nyob rau vam lab rooj ncauj lug zaum no yuav tau los mus nyeem zaj lus tshaj xwm kas moos ob phaj, zaj lus suav sau ntaus nqi phiaj xwm txhim kho tub ntxhais hluas nyob vaj xus tsib xyoos zaum thib ob. Txhais tau tias xya phiaj xwm hauj lwm 40 khoos kas, heej phiaj xwm txhim kho tub ntxhais hluas nyob vaj xus, txhia lub zaim muag nyuj thab xaj phiaj xwm txhim kho tsib xyoos zaum thib peb, txij xyoo 2026 txog 2030, thiab ua ke ntawd kuj tau suav sau ntaus nqi plaub npus ntawm tub ntxhais hluas peb zoo plaub paub ntawm Nyos Vaj Xus nyob rau ncua qab xab maim thiab xab maim txuas mus ntxiv. Nyeem tsab kev cai lij choj hais txog tub ntxhais hluas thiab kaum lab npiab ntawm tub ntxhais hluas uas muab qee maj tas yuav tau hloov pauv. Tshwj xeeb mas yog kaum lab npiab ntawm qhab nab tub ntxhais hluas zej tsoom pa ti vaj Laus. Zaj lus suav sau kev coj puj ntawm qhab nab npaum li has ngas peev txwm nrab tub ntxhais hluas zej tsoom pa ti vaj Laus xab maim thib 8 hais txog qhov zoo, qhov tseem ua tsis tau zoo, txiaj ntsig zoo thiab tej kev paub uas tau nyob rau yav tag dhau los, tej kev paub nyob rau yav tom ntej, phiaj xwm kev ua lub luag hauj lwm coj puj raws kev cai lij choj hais txog qhab nab tub ntxhais hluas uas tau teev tseg, thiab yuav tau thaj tham los yog sib sab laj tub coj xwm zeeg thib ib raws vas lab uas tau teev tseg. Seem no lawm kuj tseem muaj cov ntaub ntawv tseem ceeb ib txhia, tshwj xeeb mas yog cov ekas xas ntawm txhia thawj pawg, txhawm rau ua khub mws los yog ua kev paub rau kam coj puj thiab pom tau hais tias cov ntaub ntawv hais los ntawd puav leej muaj ntsiab lug tseem ceeb, muaj kev cam pes uas yuav tau sib sab laj sib cog tshawb fawb txais yuav nyob rau vas lab rooj ncauj lug zaum no, txhawm rau npaj rau rooj ncauj lug loj zaum thib cuaj phub thees tub ntxhais hluas thoob teb chaws, thiab thov nqua hu rau cov tub koom kom yuav tsum txhawb kev saib xyuas sib cog tshawb fawb sab laj tawm tswv yim tawm lus pom, kom tsim nyog ua tus sawv cev ntawm tub ntxhais hluas nyob rau cheeb tsam kev saib xyuas ntawm yus uas tau nyeem nyob rau hauv rooj ncauj lug xaiv yuav txhia qib, txhawm rau sib cog muaj lus pom, tshwj xeeb mas yog rau cov ntsiab lus uas tau teev yuav coj los mus hloov kho dua hais tias tshuav qhov twg tseem tsis tau raug tsis tau zoo, txhawm rau kom muaj vib thab nyam xaj thiab tau txais txiaj ntsig tiav mus rau qhov zoo nkauj rhib. Tuav ruaj kev sib fim sib raug zoo kev koom tes txhua fab kom ruaj khov ntev dhawv raws kab ke plaub zoo thiab khub koom tes xav tab kam Laus Suav. Ntawv luam Vees Cas Maij tau sau paub tias koom txoos sib ntsib ob tog ntawm qhab nab phub thees xab phas zej tsoom tuam ceeb Vees Cas hauv peb teb chaws Laus thiab xab phas zej tsoom xeev Kuas Tooj ntawm teb chaws Suav tau tsa sawv yam ua thas kas nyob rau hnub tim 30 lub 6 hlis 2025 nyob chav hais kam pov tswj tuam ceeb Vees Cas tog teb chaws Laus uas thawj los ntawm phauj Lam Phoi Xim Ad Khab Cad, lwm thawj xab phas zej tsoom tuam ceeb Vees Cas tog teb chaws Suav uas thawj los ntawm yawg Luis Ye Xeej, qhab nab txum xab phas zej tsoom xeev Kuas Tooj, nrog rau tub coj xwm lav thab kos ntawm ob tog kuj tau tuaj koom ua ke. Sij hawm sib ntsib zaum no ob tog kuj tau sib sab laj sib hloov tswv yim hais txog rau ntawm kev tshaj xwm kev teeb tsa, kev ua lub luag hauj lwm raws li phiaj xwm kev txhim kho xes thaj kiv sim neej, nrog rau sib hloov kev kawm paub ntau yam hais txog rau ntawm xab phas zej tsoom kev ua lub luag hauj lwm tshuaj xyuam nyiaj txiag. Ob tog kuj tau pheej yeeg kev qhuas ntxhias thiab ntaus nqi siab txog rau ntawm kev teeb tsa kev koom tes ua ke kom txhua lub luag hauj lwm nyob rau ntawm xab phas zej tsoom tau txais txiaj ntsig zoo nyob rau hauv peb teb chaws Laus thiab teb chaws Suav. Ncua sij hawm ntau lub xyoo dhau los, yuav ntxiv kev sib fim sib raug zoo kev thooj siab koom ntsws ntawm xab phas zej tsoom ob tog kom ruaj khov thiab zoo dua qub mus lawm yav tom ntej. Lub hom phiaj zaum no txhawm rau kev teeb tsa kev nthuav txav thiab kev thooj siab koom ntsws ua ke ntawm ob lub teb chaws Laus Suav txhua fab kom tau txais kev txhim kho ntev dhawv raws li kab ke plaub zoo thiab khub koom tes xav tab kam Laus Suav rau kev txhim kho leej neeg vaj tse zej zog los yog phwb tham khoom laj nyob rau hauv peb teb chaws Laus tseem ceeb yog hauv tuam ceeb Vees Cas no. Tsim kev kawm paub kev nkag siab kev muaj tsab peev xwm thiab pab xov kas rau thaj tsam kev koom tes xab phas zej tsoom qib xeev fab vib xas xab phob kev tuav tswj xes thaj kiv sim neej kom raws li laj npiab kev cai lij choj nyob rau hauv peb teb chaws Laus. Nyob rau sij hawm no xab phas zej tsoom xeev Kuas Tooj tau cob nyiaj 50 txhiab dollar xab hab lav rau xab phas zej tsoom tuam ceeb Vees Cas txhawm rau ntawm kev txhim kho lub luag hauj lwm xab phas zej tsoom nyob rau qib tuam ceeb Vees Cas kom tau txais kev vam meej thiab zoo dua qub mus lawm yav tom ntej. Chav ua hauj lwm pawg peev txuag pov fwm txheej xwm puav vij cob nyiaj rau cuaj lub khoos kas me. Xov xwm ntawv luam Vees Cas Maij tau sau paub tias phib thi sib cog lus pab nyiaj rau cov khoos kas me uas tau kev txhawb nqa los ntawm chav ua hauj lwm pawg peev txuag pov fwm txheej xwm puav vij rau cuaj lub khoos kas tau tsa sawv nyob rau hnub tim 30 lub 6 hlis xyoo 2025 tag los no, nyob rau chav ua hauj lwm pawg peev txuag pov fwm txheej xwm puav vij hauv hwm tsav Qoob Loo thiab txheej xwm puav vij. Muaj yawg Xais Nab Qhos Ib Thab Voos, lwm pwm tsav hauv hwm tsav Qoob Loo thiab txheej xwm puav vij, muaj phauj Npus Pham Mas Phos Thib Xam, Hav Xav Kas thawj coj chav ua hauj lwm hauv hwm tsav qoob loo thiab txheej xwm puav vij nrog rau cov uas muaj feem xyuam tuaj koom. Lub hom phiaj ntawm kev pab nyiaj nyob rau ntau ntau feem zaum no kuj yog xawb nawm los ntawm khoos kas thov siv pawg peev nyiaj ntawm hwm tsav qoob loo thiab txheej xwm puav vij tau txais kev pab txhawm rau kev siv mus ua lub luag hauj lwm rau kev tuav tswj xab phab nyas kos thas mas xaj lossis yog tej nroj tsuag xyoob ntoo thiab kev txuag pov hwm txheej xwm puav vij, uas yog cov khoos kas uas tau txais pob nyiaj nyob rau zaum no kuj muaj tag nrho yog cuaj lub khoos kas, xam raug nyiaj tag nrho yog 5516 lab tawm kib, uas yog tau pw nyob rau tsib npub li mab xiv koom pawg peev nyob rau hauv hwm tsav qoob loo thiab txheej xwm puav vij. Pawg peev nab nyob npais thiab tsim kev ruaj khov fab txheej xwm puav vij yog ib khoos kas. Pawg peev fab kev txuag pov hwm xi vab na na phas xa tag nrho yog qoob loo thiab kev tsim kho zej zog ib khoos kas. Pawg peev fab txheej xwm puav vij xa tag nrho kev tuav tswj txog rau tej kuab los pa ncho, muaj tag nrho yog plaub khoos kas. Pawg peev tuav tswj tej khoom nyob rau nruab deg muaj ib khoos kas, thiab pawg peev fab kev tuav tswj kev hloov pauv txog rau txheej xwm huab cua ob khoos kas. Nyob li ntawm cov khoos kas tsim kev ruaj khov yog yuav mus soj ntsuam txog rau kev puas tsuaj ntawm txheej xwm puav vij nyob rau xeev Xai Nyab Npus Lis, khoos kas ntxuag pov hwm hav zoov hwm tseg nyob rau hauv teb chaws Phu Hais, thiab kev hloov pauv kev ua neej nyob koom txoos ntawm niam txiv pej xeem nyob rau xeev Khav Muas. Khoos kas xim ntsuab nyiam huv uas yog yuav tau muaj kev sib koom tes nrog rau niam txiv pej xeem thiab tsoom tub ntxhais kawm, thiab nrog rau lwm lwm lub khoos kas pab rau kev tuav tswj tej khaub sw nyob rau hauv tej tsev kho mob koom thav kom muaj huab cua zoo. Khoos kas txim kho moos Huaib Xais xeev Npoj Qaub kom dhau los ua ib lub moos xim ntsuab. Khoos kas tsim kho tsev kawm ntaub ntawv thiab chav ua hauj lwm xab phab nyas kos thas mas xaj thiab txheej xwm puav vij los yog ib qho piv txwv zoo rau ntawm kev txuag pov hwm txheej xwm puav vij xim ntsuab nyiam huv thiab ntau lub khoos kas nyob rau ntau lub xeev nyob rau yav qab teb thiab qaum teb ntawm peb teb chaws. สถาบันวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจ thiab sim neej heej xaj ceeb toom teeb tsa tub coj xwm qib siab. Ntawv luam Vees Cas Maij tau sau paub tias สถาบันวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจ thiab sim neej heej xaj tau teeb tsa koom txoos sawv yam ua thas kas nyob rau hnub tim 1 lub 7 hlis 2025 nyob rau สถาบันวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจ thiab sim neej heej xaj muaj yawg Koos Kaub Xais Xoom Kham, thawj สถาบันวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจ thiab sim neej heej xaj nrog rau lwm thawj thiab tub coj xwm lav thaj kos nyob rau ntawm สถาบัน tau tuaj koom ua ke. Phauj Kas Nyas Xeem Kaub Voos Phab Cas, lwm thawj pawg tuav tswj tub coj xwm, tau los nyeem tsab ntawv hais txog rau kev tawm lus pom los yog kham xaj ntawm yawg thawj pwm tsav hauv peb teb chaws Laus, hais txog kev tshais tub coj xwm qib siab mus ua lub luag hauj lwm tshiab nyob rau lwm qhov chaw. Tau tshais yawg Kij Kaub Cas Thab Npus Lis, lwm thawj สถาบันวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจ thiab sim neej heej xaj mus ua lub luag hauj lwm tshiab nyob rau ntawm chav hais kam pov tswj xum kas phaj. Tau teeb tsa yawg สถาบันดิต NC Xias Mais los ua lwm thawj สถาบันวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจ thiab sim neej heej xaj nyob rau ntawm สถาบันเศรษฐกิจ no. Yawg Koos Kaub Xais Xoom Kham kuj tseem tau hais paub ntxiv tias kev tshais tub coj xwm qib siab mus ua lub luag hauj lwm tshiab nyob rau lwm qhov chaw yog ib lub luag hauj lwm tseem ceeb raws li kev coj pug coj qhia los ntawm tsoom fwv nyob rau hauv peb teb chaws Laus, yog kev ua lub luag hauj lwm fab kas mees kom muaj kev ruaj khov raws li laj npiaj kev cai lij choj kev hloov pauv raws li lub sij hawm caij nyoog. Kev teeb tsa ntawm phaj laj thiab oos kas cav taab maj ham xoom tau sib sab laj sib koom tes ua ntu zus los txog rau niaj hnub tam sim no, yog lub luag hauj lwm ntawm tsoom fwv txhawm rau ntawm kev txhim kho xev thaj kiv sim neej nyob rau hauv peb teb chaws Laus kom zoo dua qub mus lawm yav tom ntej. Raws li lav thaj tham maj num los yog niam kev cai lij choj nyob rau hauv peb teb chaws Laus thiab laj npiab laj kas kom txhua lub luag hauj lwm tau txais kev txhim kho zoo dua qub mus lawm yav tom ntej. Cov mloog hmov tshua, li peb sawv daws tau mloog tas los ntawd kuj yog xov xwm nyob rau hauv peb teb chaws Laus. Los txog no los kuj pom tau tias peb lub sij hawm caij nyoog nyob rau peb ntu xov tooj cua hais xov xwm hnub no, lub sij hawm caij nyoog kuj tseem tshuav me ntsis. Yog li peb los koom kev lom zem nrog rau ib zaj kwv txhiaj tso. Tom qab yog lub suab kwv txhiaj ho tsis tau tag, peb lub sij hawm caij nyoog ho tau tag mus lawm los, peb ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob rau hnub no tuaj ntsib nej sawv daws npaum li no xwb. Foom ib lo lus zoo kom nej cov mloog txhua txhia leej tsuas ntsib txoj kev noj qab haus huv. Sij hawm caij nyoog tshiab hnub tom ntej peb mam rov qab los sib ntsib dua. Chaw kho mob Doctor Lauj Zeb Xob Tub Kis nyob zos Xis Xab Vaj, moos Cas Thab Npus Lis hauv tuam ceeb Vias Cas, tshaj xo rau kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob teb chaws, tsis hais hauv teb chaws Nplog los yog nyob txawv teb chaws tau paub tias kuv lub chaw kho mob tuaj yeem kho tau ntau yam mob xws li mob ncauj plab tos, mob ncauj plab raws leeg thiab lwm lwm yam mob thuaj pais. Tshwj xeeb mas yog kho tus kab mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug tau yam tu qab nrho, thiab kho tus neeg quav yeeb quav tshuaj uas kuv tuaj yeem muaj tshuaj cim yeeb cim tshuaj lossis npas npas tus neeg quav yeeb quav tshuaj zoo tau 100 feem pua. Li ntawd yog nej leej twg muaj mob li cas tuaj yeem hu sab laj nrog kuv tau, los yog tuaj pw kho kiag nyob rau hauv kuv lub chaw kho mob. Kuv muaj chaw nyob chaw pw rau nej tuaj pw kho mob tau yam yooj yim kawg li nawb. Xav paub zoo tshaj no hu tau rau kuv tus xov tooj 020 409 2419, los yog tus xov tooj 020 549 00 298 tau txhua lub sij hawm. Yeeb vim yog hnub txheem tso ua tuaj, puag thaum ub lub ntuj tsim no tuaj qab tsis tsim yog saub nus ua tus tsum saub yaig los ua tus tsim tsim tog ntiaj teb no los los tus ti ua los mog tsim tog leej twg sawv yuav los coj, tsim tog teb li ntug dab dab tus ti ua dab tsim tog lawm leej twg yuav los kab os. Ntuj xeeb teb txawm tau lub ntuj los los ua tuaj, ti ua los tsis tau nkaum hnub sawv los coj, mog tsis tau teb cai teb li ntug dab tuaj, ti ua dab tsis tau nrhau hli los sawv los kab nkaum hnub tias lub ntiaj teb no los los ua tuaj ti ua los, mog yuav ua txoom li cas yuav mus coj teb li cai dab dab tuaj ti ua dab txib nrhau hli txoom yuav ua cas mus kab nkawm saub nus saub yaig thiaj muab pas tawm duab teeb khi li nkaus rau nkaum hnub tes niag nco txhij tham tham lus rau nkaum hnub tias nkaum hnub ntiaj teb dab dab tuaj ti ua dab ces kom mus kab ntxeev ntuj sab nraum ub kom tshab ntuj ci tas lawm tes niag sib nrig tso rooj teb xob tshom no tseg ces ib hmo ntuj qa zeeg kom lub teb lub chaw tsaus ntuj lawm li nti os mog. Yaig nkawm saub nus saub yaig thiaj muab pas tawm duab teeb khi li nkaus txib nrhau hli tes niag duab siab tham tham lus tus taw tias nrhau hli lub ntiaj teb no los los ua tuaj ti ua los mog kom los kab rau ntxeev ntuj teb chaws no ces kom qaim hli tshab tes Hli iab tso ntxeev ntus puag nraum ub cia kom nws tsaus ntus lawm li nciab. Niam tsis tau nriam teb no los tuag tib ua los, niam tsis tau cum tsab xyoob tuag yim tsab ntoo, niam tsis tau cum tsab nas tuag yim tsab noog, tsis tau teb li cai no cum tsab ntoo tuag 10 tsab xyoob, cum tsab nas tuag 10 tsab noog, niam tsis tau niag tsiaj tuag kub txhub tuag kaum, tsis tau niag tsiaj sib tog mus tuag txhub sib nrau, tsis tau niag tsiaj tuag kaum txhub tuag kaum, tsis tau niag tsiaj sib nrau tuag txhub sib tog. Hauv nruab liaj nruab teb ces tsis tau me nras ncig tuag noog ho huam tes ntab zwb cos ntab zag ntoo ces niam tsis tau tes maum liab ntxuag txiv cuav. Hauv nruab liaj nruab teb tsis tau cuam tsab kaub txiv yawg mus tsab dais tes ntab zwb cos ntab zag tsuav ces